Kardom don marli atum. Puthot nanglitum aphan pini Karbi Lamlir ingkung 18 along kurvangthu lapen kardom pajir-iklo. Pini ilitum Karbi Lamlir ingkung 18 a-video along kenangsot sot alamthe charli ponpe aphrang la nanglitum aphan isi pachini lang. La neli YouTube channel along jongsi nanglitum nangkahumri-ik me lang pute neliphan ning nangkapathedun-ik rom rom pen la neli YouTube channel subscribe-ik tino. Tangte don marli atum, beda-dipin pen pini a-video abang pangcheng pon philo na. Pini a-video along kechengsi alamthe lake Varmon. Varmon puke havar atomon mate botor a-ot pu ta pu. English pen ke environment pulo, Assamese pen ke poribesh pusi pu. Don marli atum, adunsut kenangsot nai alamthe labang ke vanpat. Vanpat puke kengkam, chejor kedam aphan. English pen ke going on foot marching pulo, Assamese pen ke khujkari jua mate jua pu aphansi pudam-iklo. Laso adunthu kenangsot alamthe lake Varlong. Varlong puke ilitum Karbi Jirsong Asong along kechengsi aklengsarpo amen iklo lapen ili Karbi adam asar kangthur cheng ahut sitame alangli henlo kechengsi aklengsarpo iklo. Si Varlong aphan ke klengsarpo pusi pudam-iklo. Adunthu kenangsot alamthe lake Varchen. Varchen puke thek pame kethekser abang aphansi pudam-iklo. English pen expert pulo, Assamese pen gyat, bhalkoi jona pusi pu. Adunthu kenangsot nai alamthe lake Voham. Voham puke hem, ahem aphansi pudam-iklo. Assamese pen ke ghor pulo, thoka thai pulo. English pen ke house, resident pusi pudam-iklo. Don marli atum, adunthu kenangsot alamthe labang ke Voleng. Voleng puke akereng mate achethe kedo aphansi pudam-iklo. English pen ke alive, living pulo. Assamese pen ke jivit, jiyai thoka pusi pudam-iklo. Don marli atum, adunthu kenangsot nai alamthe labang ke Urpi. Urpi puke monit kedo-o along mate muluk ke-ong aphansi pudam-iklo. Assamese pen ke homaj pulo, bohut manu thoka aphansi pudam-iklo. English pen ke society, many gathering pu aphansi pudam-iklo. Don marli atum, adunthu kenangsot nai alamthe labang ke Vin. Vin puke kave, asim asat kave aphansi pudam-iklo. English pen ke destroy pulo, vanish pu ta pu. Assamese pen ke naikia hua, vinash hua pusi pudam-iklo. Don marli atum, pini kejutsi alamthe labang ke Urli. Urli puke tomon aphan ta pudet lapen batlang aphan ta pudet. Si tomon lo pute air lo English pen ke, lapen batlang pulote smoke house pulo, Assamese pen ke dhuasang pulo, tomon aphan ke bota pulo. Tangte don marli atum, pini Karbi Lamlir ingkung 18 a-video along abang ke pan le ilitum chethan chimung pen ington pon-ik kok lonang, kadokave seme dome thakme, kardom.